Laengz zingh mangc gaax mbuo mienh muoz-doic dongh mbuo daaih caux mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc nor, yie mbuo oix zipv dangh mbuo oc. Mv gunv gorngv yiem haaix norm jiu-baang fai yiem haaix norm mungv, haaix norm saengv, fai dieh norm deic-bung daaih nyei mienh muoz-doic, yie mbuo oix zipv meih mbuo, meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix nyei wuov. Maaih nyei fai? Maaih naaic last week mv baac meih nyei jangc dorn, mbuox meih jangc dorn souv jiez sin daaih oc. We want to welcome the first newcomer today. Okay, thank you, thank you, thank you. Mv deix ninh mbuo se yiem go nyei daaih, ninh mbuo gan ga'ndiev ndau daaih camv-muonz nyei cai taux mbuo naaiv oc, ninh mbuo gengh zengv go nyei oc. Nqa'haav aengx maaih haaix dauh nyei fai? Mv maaih oc. Jiex mingh mbuo jangx jienv wuov, mbuo ih hnoi aengx maaih siou wuov mienh nzuonx seix nyaanh nyei oc, dongh mbuo bieqc jienv member wuov deix wuov, jaa meih gorngv, mbuo naaiv siou jienv mingh naaic, koqv siou dieh norm week hnangv oc. Se mbuox taux mbuo. Ok, nyei mbuo daux gaux koi leiz-baaix oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv yaac duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih. Zaangc Diex Ziouv Tungh oc, ih ndorm yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv njoux baengh orn, yaac cuotv nyutc daaih yaauc nyei, yaac maiv yuoqv, yaac maiv juangv, kuh yiem nyei. Ziouv beu jienv yietc zungv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih fu-sux Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tungh oc, ih ndorm yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jiu bun Ziouv. Tov Ziouv beu yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv baengh orn, beu jienv yie mbuo mv deix taux luonx zuotv nyei dorngx, nqaeqv jienv waaic nyei, orqv nyei, mv duqv daaih nitv fatv yie mbuo. Laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv koi leiz-baaix dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbui oc. Zuqc ngaatc jienv ngaatc mbui oc nor naaiv. Baengh orn ndorm taux mbuo yietc zungv oc, a'hneiv haic. Nduov, aengx taux yie mbuo mienh gox mienh dorh nzunc nzung nor, hnangv nor mbuo oix jiez gorn ceng Tin-Hungh oc. Mbuo yietc zungv souv jienv ceng Tin-Hungh oc. Nduov haih souv duqv deix souv, souv mv duqv deix, ok, benx hnyouv oc. dongh Ziouv Yesu. Yesu sienx ninh ganh nyei nziaamv, daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh, bun mienh duqv njoux weic naaiv nziaamv. O Ziouv Yesu, hnangv nor hnamv baamh mienh. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maaih maaih mienh haih nzaaux duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv, gauh laengz daaih dingc yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh dorn, taaih jiex daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv naaiv jiex daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih zuqc bungx hnyouv Yesu. O Ziouv Yesu, yie hnangv naaiv ceng meih. Laengz zingh, laengz zingh yietc zungv souv oc. Taux fongc horc oc, hnangv nor mbuo dongh siou fongc horc deix cuotv oc. Gapv hnyouv daux gaux fongc horc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo maaih baengh orn yaac bun yie mbuo maaih qangx yiem leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix luoqc, bun yie mbuo bieqc cuotv zoux gong lorz nyanc lorz hopv. Liuz ih hnoi leiz-baaix cietv, bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang muoz-doic duqv nzuonx daaih yiem naaiv juangc jienv ceng Ziouv, taaih Ziouv, fu-sux Ziouv liuz, ih zanc yie mbuo lengc jeiv nyei oix fongc horc dongh Ziouv ceix bun yie mbuo nyei zinh nyaanh, dongh yie mbuo maaih longc maaih saaiv nyei, yie mbuo zorqv cuotv daaih lengc jeiv nyei fongc horc bun Ziouv, longc zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv leiz-baaix gu'nyuoz. Yaac tov Zaangc Diex tengx jienv bun yie mbuo haih longc duqv horpc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz. Ziouv aac, laengz zingh oc. Dongh yie mbuo maaih daaih fongc horc bun Ziouv nyei, tov Ziouv zipv jienv. Dongh yie mbuo mv gaengh maaih daaih fongc horc bun Ziouv nyei, tov Ziouv aengx zoix ceix fuqv bun yie mbuo haih maaih daaih longc yaac maaih daaih fongc horc bun Ziouv. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo lengc jeiv nyei daux gaux fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex zien korv-lienh yie, zorqv nyaanh hopv lui-houx longc haic bun yie. Yie yietc liuz fu-sux ninh, zien suonc hnyouv muangx ninh. Ninh zunc gengh njaaux yie zoux mienh zueiz. Aengx tov yietc zungv souv jienv mbuo baaux nzung oc. Yie oix maaih hnyouv weic ceng Tin-Hungh, oix maaih cing-nzengc nyei hnyouv, dongh Ziouv Yesu liouc nyei bungx nzangc haih caux nzengc yie nyei hnyouv. Yie oix zoux hnyouv suonc nyei buoz-zioux, zoux Yesu nyei singx-dinc, bun yie kungx haih Yesu nyei waac, kungx maaih Yesu ganh gunv. Yie oix zoux hnyouv zingx nyei wuonh nyei, maaih sienx fim hnamv zien leiz, maiv maaih haaix nyungc haih zoux bun yie gaeqv zuqc nyiemc hnyouv nyei Ziouv. Oix fiem yiem deix duqv siang nyungc zeiz, maiv oix fiem daaih buangh nzengc. Gunv yunh zoih nzengc, cing-nzengc longc haic hnangv Yesu nyei hnyouv nor. Tov Ziouv ceix bun meih nyei fiem-fingx yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem wuov fiec jienv Ziouv nyei singx mbuox, dongh heuc hnamv mienh nyei Ziouv. Yesu nyei nzangc, maiv maaih haaix nyungc bun yie baengh orn. Zuotc liuz ninh longx, ninh ziangh nzauh yie, yie kungx maaih zuiz haih hopv qiex jaax. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, za'gengh gorn-ndoqv maaih ceix sai ziouc. Yie nyei gorn-ndoqv yietc zungv sai ziouc. Maaih buatc ninh yiem, maaih zuqc gamh nziex, ninh laengz yietc liuz maaih haih guangc yie. Maaih haaix nyungc sic ninh benx duqv sung, ninh zien maaih qaqv cong-mengh nyei hungh. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, za'gengh gorn-ndoqv maaih ceix sai ziouc. Yie nyei gorn-ndoqv yietc zungv sai ziouc. Ninh longc ninh nziaamv yietc jiex ngaengc waac, maiv haih goiv yiem zien weic yietc liuz. Haaix dauh goiv hnyouv zipv Ziouv Yesu, duqv zuiz nzauh nzengc, za'gengh duqv njoux. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, za'gengh gorn-ndoqv maaih ceix sai ziouc. Yie nyei gorn-ndoqv yietc zungv sai ziouc. Maaih qiex heuc jienv, maaih zanc buix haic, bun cing Yesu aengx daaih taux naaiv. Yie ziouc faaux lungh yiem mbuo yietc liuz, cing-nzengc dunh yunh ceng Ziouv Yesu. Yie doic Ziouv. Ziouv Yesu ganh naaiv gorngv, Yie ganh se a'ngunc mueiz, meih mbuo se a'ngunc huaav. Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac oix ziangh jienv ninh. Buoqc dauh ziouc ziangh biouv ginv. Gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc buoqc guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie waac yaac ziangh jienv meih, meih tov haaix nyungc ziouc duqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv ginv, ziouc bun mienh taaih zaangv yie, meih ziouc benx yie sai-gorx. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc buoqc guangc mingh. O Singx Lingh njien-youh dongh naaiv, hnamv mienh njien-youh baengh orn, maaih hnoi lamh korv-lienh lamh. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, zoux hnyouv suonc gunv duqv ganh, guangc nzengc yietc zungv a'beiv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc buoqc guangc mingh. Laengz zingh oc, yietc zungv zueiz duqv nduov. Norm ziangh hoc mbuo oix lengc jeiv zipv mbuo nyei fin-saeng baac daaih tengx dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo yietc zungv zipv oc. Jangx jienv oc, mbuo nyei mv zeiz jangx jienv, oix zuqc jangx phone. Mbuo mv dungx bungx hlo. Mbuo bungx faix nyei mv dungx bun ninh mbui daaih ndaanc zuqc mbuo ganh oc. Mv zeiz jangx jienv, jangx phone mv nzunc. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic yiem go nyei fatv duqv bieqc daaih taux Ziouv nyei singx dinc, ceng Ziouv Tin-Hungh. I want to welcome for you near or far to be here this morning. Thank God you be here. Dorh ziec Ziouv nyei en oc, Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, yaac laengz zingh ninh mbuo tengx nyienz zatv piano nyei mienh, za'gengh zoux duqv longx haic. Laengz zingh oc. Yie lengc jeiv nyei laengz zingh Tiffany Meix, meih cuotv nyei fov? Cuotv nyei oc. Lengc jeiv laengz zingh meih oc. Meih gengh norm-norm leiz-baaix tengx jienv play piano naaiv gong camv nyei bun meih. Lengc jeiv nyei laengz zingh oc. Mbuo laengz zingh ninh. Yaac laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh oc. Dorh ziec Ziouv yaac laengz zingh mbuo ih ndorm, buatc mbuo dauh dauh hmien njang haic niaa. You guys have smiling face. Wow. I think you guys so happy to be here, right? Mbuo haiz longx hnyouv duqv daaih ih ndorm. Thank you. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo laanh laanh oc. A'hneiv haic. Dorh ziec Ziouv en ih ndorm mbuo juangc jienv caux jienv mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor mbuox mbuo oc. Okay, you may put it on the screen. Fai ndongc zinh ninh mbuo zoux mv gaengh hingh nyei ziangh hoc mbuo daux gaux yaac duqv lorqc, daux gaux ndaangc. Ziouv aac, dorh ziqc Ziouv en, Ziouv za'gengh hlo haic. Ziouv zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ih ndorm yie mbuo duqv taux Ziouv nyei nza'hmien ceng Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv, muangx duqv haiz Ziouv nyei waac. Lengc jeiv tov Ziouv Singx Lingh dorh yie oc. Taux Ziouv nyei, dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Ih hnoi Ging-Sou yie gorngv taux Yesu gorngv zinh hoz waac singx dinc zuqc mietc. Destruction of the temple foretold by Jesus. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang da'1 lorz 14 yiemc. Ndaauv nyei, ndaauv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax Ziouv Yesu gorngv zinh hoz waac naaic haih cuotv daaih doix nyei fai? Do you believe Christ Jesus predict in the future that will come to the pass? So mbuo yiem naaiv maaih haaix dauh gorngv liuz nyei waac cuotv daaih benx zien nyei, mbuo maaih nyei fai? Anyone here, you can predict future is come out true? It's happened to you or no? Maaih haaix dauh nyei fai? Maiv haaix dauh oc. Mbuo maiv haaix dauh gorngv. Mbuo ih hnoi mbuo zungv mangc mv buatc njang hnoi sic, mbuo hnangv naaiv gorngv oc. You can't even see tomorrow. How can you predict the future? Se mbuo mv haih gorngv oc. Mbuo baamh mienh mbuo maiv haih gorngv zingh hoz waac. Mv baac laengz zingh mbuo nyei Ziouv, ninh haih gorngv taux zingh hoz waac oc. Maaih Ging-Sou deix mbuo koi caux jienv doqc mangc oc. Ndaauv deix nyei, today message kind of long passage, but just be patient and you can follow along, or you have Bible, open your Bible to read along, okay? I'm going to read Mienh. Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv cuotv daaih, yangh jienv jauv mingh wuov zanc, sai-gorx mbuo daaih nuqv jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Hlen wuov deix biauv heuc ninh mangc. Yesu gorngv, Meih mbuo buatc naaiv deix biauv nyei saah? Yie mbuox zien meih mbuo, maaih norm hnoi yietc zungv oix zuqc caeqv nzengc, maiv maaih yietc kuaaiv la'bieiv lapv jienv aqv. Yesu zueiz jienv ga'lanv mbong wuov zanc, sai-gorx mbuo daaih lengc jeiv nyei naaic ninh, Tov mbuox yie mbuo oc. Naaiv deix sic haaix zanc oix cuotv? Maaih haaix nyungc jangx-hoc oix bun cing meih aengx oix daaih yaac bun baamh gen nyei setv mueiz oix taux? Yesu dau, Oix zuqc faix fim, maiv dungx mangc, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, Yie se dongh Giduc wuov dauh. Ninh mbuo ziouc nduov mienh camv. Taux wuov zanc meih mbuo duqv haiz mienh mborqv domh jaax yaac haiz mborqv domh jaax nyei fienx. Mv baac meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Naaiv deix sic ndongc haaix oix zuqc cuotv, mv baac setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maiv gaengh taux. Naaiv fingx oix caux wuov fingx mborqv jaax. Naaiv norm guoqv oix caux wuov norm guoqv mborqv domh jaax. Maaih deix dorngx oix zuqc ngorc hnaangx, maaih deix dorngx ndau dongz. Naaiv deix sic cuotv daaih bun cing setv mueiz nyei hnoi-nyieqc jiez gorn cuotv. Taux wuov zanc meih mbuo ziouc zuqc zorqv jiu bun mienh zoux doqc yaac daix guangc. Laaix yie maanc fingx oix nzorng meih mbuo. Wuov zanc mienh camv oix cuotv, maiv sienx yie. Laanh oix zorqv laanh jiu bun win-wangv, laanh yaac oix nzorng laanh. Aengx maaih jaav douc waac mienh camv nyei cuotv daaih nduov mienh camv. Hiuang orqv nyei sic oix faanv, mienh camv nyei hnyouv ziouc namx jienv njiec, maiv hnamv mienh yaac maiv hnamv Tin-Hungh. Mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx zungv oix zunh buangv lungh ndiev, weic zuqc zoux zorng-zengx bun maanc fingx hiuv. Nqa'haav setv mueiz nyei hnoi-nyieqc ziouc taux aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv haiz liuz Ging-Sou nyei waac. Mbuo mangc taux naaiv norm fangx naaiv ndaangc zingh nyei ziangh hoc naaic, norm singx dinc fai norm buoqc zaangc Tin-Hungh biauv naaic mv gaengh mbaang, corc se longx nyei, longx nyei orqc. Ziouv Yesu gorngv zingh hoz nyei waac. Porv mengh waac oc, ih hnoi mbuo gorngv taux Yesu gorngv zinh hoz waac, singx dinc zuqc mbaang. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx zanc-zanc mbungh jienv oix zuqc mbenc ziangx sienx fim. Ninh mbuo maiv hiuv duqv haaix zanc ninh daaux nqaang. Today we are going to talk about the destructions of the temple foretold by Jesus. Jesus warning his disciples always need to be spiritually ready because they cannot know when he will return. Mbuo zueiz jienv naaiv, maaih haaix dauh hiuv duqv Yesu haaix zanc daaih fai? Haaix dauh hiuv? Anyone know? You sitting here, can you tell that Jesus, when Jesus comes second time? Haaix dauh hiuv? Maiv haaix dauh hiuv oc. Geix longx aqv. Hnangv nor mbuo lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac oc. Da'yietv zaang, da'yietv naaiv, zaangc Tin-Hungh nyei biauv zuqc mbaang. Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv cuotv daaih, yangh jienv jauv mingh wuov zanc, sai-gorx mbuo daaih nuqv jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, hlen wuov deix biauv heuc ninh mangc. Mbuo mangc taux naaiv douc dorngx, se ninh mbuo zaangc Tin-Hungh biauv naaic za'gengh nzueic, za'gengh longx haic, ceix faaux daaih longx haic, nzueic haic. Hnangv nor haengh douh mbuo heuc Ziouv Yesu daaih mangc gaax. Jesus left the temple, was walking away when his disciples came up to him and called his attention to its building. Because the buildings, they built it up so fabulous. They built up, used the stone, everything, so you can't tell. You know, human eyes we see is so pretty, so beautiful. So they stopped Jesus to look at it. Okay? Yesu gorngv, Meih mbuo buatc naaiv deix biauv nyei saah? Yie mbuox zien meih mbuo, maaih norm hnoi yietc zungv oix zuqc caeqv nzengc, maiv maaih yietc kuaaiv la'bieiv lapv jienv aqv. Do you see all these things? He asked. Truly I tell you, not one stone here will be left on another. Everyone will be thrown down. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac oc. Ziouv Yesu mbuox ninh haengh douh mbuo, meih mbuo gorngv nzueic haic mv baac norm leiz-baaix dorngh maaih norm hnoi zuqc caeqv nzengc. Even disciples said, It's so beautiful. Jesus stated, let them know this temple of God will be destroyed one day. Mbuo mangc taux sai-gorx naaic nyei waac, sai-gorx mbuo daaih naaic Yesu, naaiv deix sic haaix zanc oix cuotv? Maaih haaix nyungc jangx-hoc meih aengx daaih? Disciples come and ask Jesus the questions, When will this happen? When will be the sign of your coming? Naaiv se haengh douh sai-gorx mbuo nyei waac naaic. Ninh mbuo naaic taux Ziouv Yesu, meih gorngv nyei waac naaiv haaix zanc cingx daaih cuotv? Disciple came up to Jesus, said, You said this word, when will this thing happen? See? Mbuo se gorngv Ziouv Yesu gorngv taux mv deix waac naaic, mbuo mv baac oix zuqc hiuv gorngv haaix zanc mv deix jauv oix cuotv. If Jesus said it, we want to know too when this will happen. See? Ziouv Yesu gorngv liuz oc, nqa'haav maiv lauh cuotv naaiv deix jauv oc. Romans destroyed the second temple in 70 AD under command of Roman General Titus. Ziouv Yesu duqv gorngv liuz, nqa'haav Lomaa baeng ziouc duqv mietc fai mborqv mbaang da'nyeic norm singx dinc yiem 70 hnyangx, dongh Yesu daic liuz nyei ziangh hoc, dongh wuov dauh da'haan baeng-bieiv ninh mbuox heuc Titus naaiv oc, Titus, duqv mborqv mbaang weic zuqc mbuo mangc taux naaiv se benx 40 hnyangx nyei lungh ndiev. Ziouv Yesu gorngv liuz nyei ziangh hoc, 40 hnyangx lungh ndiev ziouc cuotv mv kang sic aqv. When Christ predicted came to pass about in 40 years, this will happen. Wuov daaih mborqv waaic nzengc oc. Zengc deix wuov maengx bung mbuo gorngv heuc Western Wall nor wuov. Zengc deix fai bung njongc oc. Yiem naaic mbuo, ninh mbuo maaih joux ninh mbuo heuc Wailing Wall naaic. Mbuo gorngv ninh mbuo zuqc nzauh zuqc nyiemv nyei njongc. Mienh camv, ninh mbuo Yiutai Mienh njuh nyei Janx, haaix zanc jangx taux naaic ninh mbuo mingh naaic daux gaux, mingh naaic mangc peng njongc. Ih hnoi ninh mbuo mv maaih singx dinc aqv, ninh mbuo mv maaih leiz-baaix dorngh, mv maaih leiz-baaix biauv oc. For those days when the Jews, they don't have any temple. The time when they come into, they want to talk to God, they just go there to see the Western Wall and to pray in there. Ziouv Yesu gorngv nyei waac yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv, jaa-Giduc oix cuotv oc. Mbuo gorngv false Christ will come oc. Matv^taai Sou 24 zaang da'4 yiemc, Yesu dau, Oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, Yie se dongh Giduc wuov dauh aqv. Ninh mbuo ziouc nduov mienh camv. False Christ will come oc. Jesus answered, Watch out, no one deceives you, for many will come in my name, claiming, I am Messiah. I will deceive many. Ziouv Yesu jaa-ndaangc mbuox ziangx ninh haengh douh ninh sai-gorx gorngv, maaih norm hnoi, maaih norm zanc, jaa-Giduc oix cuotv daaih nduov mienh camv. Jesus warning the disciples or people there to one day false Christ will appear and deceive many. Orqv sic oix faanv oc. Mborqv domh jaax, ngorc hnaangx, butv wuon-baengc, ndau dongz, setv mueiz nyei hnoi maiv gaengh taux. Evils happening in this world, wars, famines, pestilence, earthquakes, the end is not yet. Mbuo mangc taux mv deix waaic nyei sic oix cuotv ih jaax hnoi lungh ndiev, za'gengh maaih waaic nyei jauv. Mbuo mangc taux mborqv domh jaax nyei sic yiem Russia, Ukraine, Israel, Hamas, cuotv jienv deix ih jaax lungh ndiev, mborqv jienv jaax yiem, lungh ndiev mv maaih taaih-baengh. Nor Ging-Sou daaih gorngv, Ziouv Yesu mbuox taux mbuo, orqv sic oix cuotv yiem naaiv baamh gen. We can see Russians, Ukraines, Israel, Hamas, they have war between themselves there. Nothing stops, still going on. Jesus predict is come true. Mbuo mangc taux yaac yietc nyungc fih hnangv nyei, mbuo gorngv taux dorh wuon-baengc nyei jauv, back then, history, mbuo gorngv taux Black Death was bubonic plague pandemic occurring in Europe from 1346 to 1353. It was one of the most fatal pandemics in human history, as many as 50 million people perished. 50% of Europe during 14th century. Naaiv ninh gorngv taux dongh mv norm baengc zingh, mbuo gorngv bubonic, norm domh wuon-baengc cuotv daaih nyei ziangh hoc, yiem Europe deic-bung, 1346 mingh taux 1353, Mv deix hnyangx-daauh maaih mienh daic camv, 50 laanv mienh oix zuqc guangc maengc yiem naaiv Europe deic-bung. Mbuo buatc mv deix sic, lungh ndiev oix faanv, lungh ndiev oix waaic jienv daaih oc. Mbuo mangc taux coronavirus cases jiex daaih 2019, jiez gorn benx mingh taux 2022, donc jienv njiec oc, saa jienv njiec. Ih zanc taux se maaih nyei mv deix baengc gaengh ndutv. Benx baengc nyei mienh, ninh janx gorngv benx baengc nyei mienh maaih ndongc naaiv camv. Mbuo sienx duqv nyei fai? 704,753,890 aqv. Zuqc ndortv nyei mienh 4,110,681. Mbuo mangc gaax, dongh naaiv kang wuonh baengc, COVID nyei baengc, hoic mienh maanh nyei mienh daic ndongc naaiv camv, benx baengc ndongc naaiv duqv longx nyei mienh recover mv deix 675,619,811. Dongh mv deix duqv longx daaih, duqv guangc maengc ndongc naaiv camv. Lungh ndiev naaiv maaih orqv sic oix cuotv. We talk about in this world, there's nothing be perfect, nothing good. Everything is turned into violence, turned into difficulty. Ging-Sou yaac mbuox taux mbuo maaih zoux doqc nyei sic cuotv oc, zuqc daix mienh maanc fingx oix nzorng meih mbuo. Maaih maiv sienx, mienh camv maiv sienx, yaac maiv hnamv mienh, hnyouv ziouc namx jienv njiec. Prosecution, put to death, hated by all nations because of Jesus. Apostasy, many will turn away from the faith. Love of most will grow cold. Taux m'gitv lungh ndiev taux norm ziangh hoc, mienh nyei hnyouv lunc, mienh nyei hnyouv oix faanv, maaih ziex nyungc hoic maengc nyei jauv cuotv daaih. Mbienv hnyouv oc. Taux m'gitv lungh ndiev maaih mbienv hnyouv nyei sic. Mienh camv mbienv hnyouv, laanh yaac oix nzorng laanh. Yesu gorngv mbuox Giduc mienh nyei maengc aqc nyei, mv baac mbuo oix zuqc longc noic diev taux daauh. Betrayal, people will betray each other and hate each other. Jesus tell us that Christian life will be hard. It is going to be difficult, but we need to be persevere. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc longc noic diev. Se gorngv mbuo yiem gitv lungh ndiev norm ziangh hoc, mbuo zuqc longc noic diev oc. We live in that time. We have to be patient, be patient, perseverance. Okay. Five, maiv maaih haaix dauh hiuv Yesu daaih. Matv^taai 24:36. Wuov norm hnoi, wuov norm zanc, wuov norm ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh maiv hiuv, Dorn yaac maiv hiuv, kungx Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. No one knows when Jesus will return. No one knows about the day or hour, or not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Yiem naaiv baamh gen maaih mienh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei haaix zanc daaih. Maaih mienh yaac gorngv ziangx hnoi, gorngv ziangx ziangh hoc cuotv daaih maiv zien. In this world, some people will predict that Jesus will come. They set a date and month. Came to pass, nothing happened. Mbuo hiuv duqv dongh naaic nyungc mienh benx gorngv-baeqc nyei mienh. Se benx gorngv-baeqc nyei mienh, haaix laanh mienh gorngv ninh hiuv duqv Yesu daaih aqv, haaix norm hnoi daaih aqv, ninh se benx jaav douc waac mienh. Mbuo zuqc jangx jienv naaiv. If you heard anyone say that he is a false prophet, he false teachers, don't believe. He is the liar. Okay? Fih hnyouv oc. Good. Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei oc, bun mbuo zuqc hiuv. Tin-cai yaac maiv hiuv. Yesu ganh yaac maiv hiuv. Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. Mbuo Ging-Sou nuqv jienv mengh nyei, tin-cai mv hiuv, Yesu zungv mv hiuv. Mbuo baamh mienh hiuv nyei aqv. See, even Bible stated, declared clearly, not even angel, not Jesus, no one know, only the Father. Hnangv nor mbuo baamh mienh haaix dauh gorngv taux mv deix waac bun cing ninh jaav, okay? Jiex daaih mv maaih mbu'ziex hnyangx-gen, 50 hnyangx dorngx, the billboard put inside on freeway and everywhere posted. They say, "Jesus coming." They try to warn people. That guy is totally liar. Okay? Dongh dauh mienh gorngv deix waac naaiv, ninh mbuo dorh domh baaic mingh naetv nzauh freeway ga'hlen, haaix ndau ndau naetv nzauh gorngv Yesu hnangv norm hnoi, hnangv norm hnoi daaih. Nduov mienh camv, zorqv biauv maaic nzengc, zorqv cie maaic nzengc, guangc nzengc gong, qopv jienv buoz yiem zuov jienv Yesu daaih. Mangc ziangh hoc taux hnoi ga'sie a'hneiv gau Yesu daaih aqv naaic. Zuov gau Yesu mv daaih. Hnangv nor ndortv gong ndortv biauv, maiv maaih nyanc maaih hopv, bueix nzormc maengx jauv-hlen wuov mv zeiz. See, that's what happened. If you believe that guy deceive you, you're going to sell all your houses, your cars, quit your job, waiting for Christ to return. Nothing happened. Now they became homeless. See? What happened? Mbuo hnangv nor haih sienx taux nyungc mienh? Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh cing-cing deix-deix, mbuo hnangv nor haih mingh sienx naaic nyei aqv? Deix mienh zuqc nduov mi'aqv. Maiv jangx zaaic Giduc taux aqv. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx, zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo liemh jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Unpredicted returns of Christ. So you also be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect him. Ging-Sou mbuox cing nyei oc, heuc mbuo oix zuqc mbungh jienv, mbungh jienv hnangv. Mbungh jienv, mbungh jienv, mbenc jienv mbuo hnyouv hnangv. You need to be alert, be prepared yourself, set yourself ready. We don't know, might be today, tomorrow, next year, next. Who knows? Christ tell us to be ready. Hnangv nor oc, mbuo zanc-zanc zuov jienv mbenc jienv hnangv oc. Mbuo mangc taux yietc norm fangx zeiv oc, jiex daaih mv gaengh lauh naaiv, Typhoon Yagi, domh mbiungc nziaaux zoux waaic Esie baqv bung, Jaav-Zei Guoqv, Laac Zaa Guoqv, Taiv Guoqv, Janx-Maan Guoqv benx loz-guaatv, ndau mbaang wuom yiemx jiex daaih wuov norm, i norm leiz-baaix oc, jiex daaih. The Typhoon Yagi, the strongest storm, hit Asian northern Vietnam, Laos, Thailand, and Myanmar have been battling battle floods, landslides in the wake of storm, which dumped a deluge of rain when it first hit the region last week or last couple weeks. Mbuo buatc nyei naaiv, camv haic, maiv dorngx an mv njiec. An diqv dien naaiv hnangv, yietc norm fangx hnangv, dien hnangv. It kills almost 300 people in Vietnam. Mienh oix zuqc guangc maengc lamh taux 300 nyei mienh yiem Jaav-Zei Guoqv oc. Mbuo mangc gaax, haaix dauh hiuv lungh ndiev goiv yienc nyei hnoi? Haaix dauh hiuv? Maiv dauh hiuv. Haaix dauh hiuv duqv njang hnoi duih mbiungc? Haaix dauh hiuv duqv njang hnoi nyutc ziuv-ziuv? Maiv haaix dauh hiuv. Haaix dauh hiuv duqv meih maengc cuotv ndau zoux liemh zeih qiex dangx? Haaix dauh hiuv? Maiv haaix dauh hiuv. No one can predict. Se gorngv naaiv ninh mbuo hiuv ndaangc, jiex ndaangc ninh mbuo mv biaux. Horpc zuqc biaux mingh yiem ganh norm dorngx niaa, suiv nzengc niaa. Ninh mbuo mv suiv, maiv dauh hiuv. Ih hnoi hungh jaa ninh mbuo, mbuo gorngv nziaaux, mangc nziaaux nyei mienh oc, mbuo gorngv weatherman wuov, mangc nziaaux nyei mienh, ninh mbuo zuqc taux fatv nyei cingx daaih hiuv. Fatv nyei gorngv daaih maaih deix zungv maiv zien. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv zien naaiv nyungc aqv, mienh yaac mv biaux nzengc, ninh mbuo mv zuqc guangc maengc oc. Ninh mbuo mv hiuv. Gorngv daaih maaih deix mv sienx. Gorngv naaiv guaih gorngv lorqc, mv zien naaiv, hitv deix cuotv daaih. Setv mueiz waac naaic, setv mueiz waac naaic oc. Yesu oix yie hnangv haaix nor zoux yiem kouv naanc nyei lungh ndiev? What does Jesus want me to do in the midst of difficult world? Se gorngv mbuo buangh zuqc norm qangx dongh norm ziangh hoc, kouv nyei ziangh hoc, meih mbuo hnangv nor zoux? Beiv taux mbuo zorqv Jaav-Zei Guoqv nyei maengc daaih yiem mbuo nyei dorngx. Se gorngv mbuo benx ndongc naaiv, biauv mbaang, lingh deic, wuom yiemx wuom guaatv, oix zuqc guangc maengc, meih mbuo hnangv nor zoux nyei, mbuo sienx Yesu mienh. I give an example. Put the Vietnam situation in our place, our shoes. What will you do? Aengx gorngv taux hnangv Ukraine caux Russia mborqv jienv domh jaax, biauv mbaang biauv waaic, oix zuqc guangc maengc, mienh oix zuqc ndortv, hmuangv doic oix zuqc nyiemv biaux nzaanx nzengc, dongh gitv hnoi norm lungh ndiev, meih hnangv haaix nor zoux nyei? Dongh meih yiem norm ziangh hoc oc, mbuo hnangv haaix nor yiem setv mueiz hnoi liouh lunc nyei lungh ndiev oc? How do we live in the end times in the world that's out of control? Meih mbuo hnangv haaix nor zoux nyei? Se gorngv mbuo Yesu mienh, mbuo yiem zuqc norm ziangh hoc, yiem norm qangx, mbuo hnangv haaix nor zoux nyei? Hnangv jangx Ging-Sou gorngv taux norm lungh ndiev, mienh mbienv hnyouv, mienh dorh-dekc, mienh daix, zoux waaic nyei sic ziex nyungc cuotv daaih, meih mbuo hnangv haaix nor zoux nyei? Gitv lungh ndiev. Naaiv se benx waac naaic, yie mv heuc mbuo dau lorqc, mv baac benx waac naaic mbuo zuqc longx-longx dorh mingh hnamv, longx-longx dorh mingh corngh nyungc. Nyiemv mv mbui. Meih mbenc ziangx Yesu nzuonx aqv fai? Mbuo zuqc haaix nor dau? Mbuo zuqc mbenc ziangx Yesu nzuonx aqv fai? Dau, Yesu haaix zanc daaih maiv hiuv. Are you ready for Jesus' return? Jesus could come any moment. Okay? Da'feix oc, hnangv haaix nor mbenc yie nyei maengc, fai hnangv haaix nor mbenc yie nyei hnyouv? Zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, doqc Ging-Sou, hnoi-hnoi daux gaux. Gengh naaiv se benx waac-dau. Mbuo nyei waac, how can I be spiritual prepared? Accept Christ to be your Lord and Savior. Study scriptures, pray daily. Mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux nyei taux wuov gitv lungh ndiev caux wuov norm hoc naaic, mbuo mv dungx cuotv Yesu, mv hnangv jangx Ging-Sou gorngv nor, mienh cuotv Yesu, mienh mv sienx Yesu aqv, taux norm hnoi naaic, meih mbuo yaac zoux nyei fai nyei? Se gorngv mbuo yiem jienv norm ziangh hoc naaic, mbuo yaac cuotv Yesu wuov fai? Maaih ziex dauh laengz cuotv Yesu? Maaih dauh oc. Weic zuqc mbuo mv gaengh buangh zuqc norm ziangh hoc aqv. Se gorngv mbuo buangh zuqc norm ziangh hoc zuqc ndaauv taux jaang aqv, congx ziang jienv, meih mbuo hnangv haaix nor zoux nyei aqv? Se naaiv se benx waac naaic, mbuo mv yiem gitv lungh ndiev, mbuo mv yiem norm ziangh hoc. Okay, we is not in that world that time, but it will happen, okay? It will happen. Mbuo mangc jienv Ukraine happen, Israel happen, Vietnam happen, okay? Mbuo buatc yiem lungh ndiev naaiv cuotv jienv nyei aqv. Who know, will become in America one day too. Haaix dauh hiuv, maaih hnoi haih taux mbuo Meiv Guoqv nyei fai? Mbuo zuqc longx-longx dorh daaih hnamv oc. Dorh ziex Tin-Hungh oc. Naaiv se benx ih hnoi mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac daaih mbenc jienv mbuo ganh nyei hnyouv. Okay. We hear God's word today, prepare yourself ready for Christ's return. To me, my recommend to you, no matter what happened, you stay strong in the face of Jesus. Okay? Mv gunv haaix nyungc sic cuotv kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc gan longx Yesu, nanv jienv Yesu nyei buoz nyungc. Are you agree? Are you willing to do that? Amen. Amen. Let's pray, okay? Ziouv Tin-Hungh aac, dorh ziqc Ziouv nyei en, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv benx yie mbuo nyei Ziouv, benx yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv Yesu ganh gorngv, norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv zuqc caeqv nqoi, nqa'haav za'gengh cuotv daaih doix-diuc nzengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh en, Ziouv nyei sai-gorx naaic nyei waac bun taux yie mbuo ih zanc sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo zuqc dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh, mangc taux naaiv lungh ndiev baamh gen nyei sic gaaix maiv doix-diuc, nyungc-nyungc goiv yienc jienv mingh. Ziouv aac, bun yie mbuo maengc haih ziangh yiem Ziouv. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv, yiem hmuangv doic, yiem kouv naanc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih gan longx Ziouv, nanv jienv Ziouv nyei buoz, mv dungx bungx guangc. Tov Ziouv yaac nanv jienv yie mbuo nyei buoz yiem Ziouv nyei nza'hmien. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, dorh ziqc Ziouv nyei en taux nqa'haav laai yie daux gaux weic deix naaiv baengc mienh, Ziouv aac, weic da'yietv weic taux faam zanc ninh yaac benx baengc.